Atu caan i kan biatawi chimmi a rak ngaitu vialte fanu fapa nan cungah tampi ka lawm. Pathian nih in thluachuah hna seh. Nihin i ka chim duhmi cu America hin Burma Act 2021 timi a um. Mah cucu zeidah si tiah cun America Congress hlutdaw kan ti lai cu Kawl holh cun America Congress nih Kawlram he aa pehtlaimi upadi ṭial an timh i an ṭialnak kum hnih hrawng a si cang. Mah cucu 2021 ah khan an thawk cangmi a si. Mah cu ahcun zeidah um tiah cun hi bantukin upadi kan tuah lai American cozah nih hin Kawlram cozah sin Kawlram sinah hitihin rian kan ṭuan lai an timi cu pakhatnak ah democracy, federal democracy ṭha tein um seh. Mah cu kan i timh ti si. Pahnihnak ah freedom zalennak um seh biaknak lei zongah. Pathumnak equality i bangran tein aa khat tein duh hlei um lo, namchuk hlei um lo Kawlram ah hin tuah ding. Cun dihlak tein Kawl he Lai he Kachin he Sian he Karen dihlak tein unity um kho ding tuah ding. Cun atu lio i Kawlram ralkap biatak tein hriamnam a pemi hna hi pek ti lo dingin kan timh lai. Cun Kawlram ralkap acozah biatak tein paisa lut in hriamnam an cawk khawh, paisa a luh ti lonak dingah sengsen kan tuah lai. Mah cucu Congress nih kan pass lai i mah cu tikah cun ṭha te kan pass khawh ahcun Kawlram sinah a phan laimi cu luatnak lawng si lo, democracy lawng si lo, a herhnak paoh an hman dingah kum khat ah million 50 a dihlak te million 250 le 260 Kawlram chung a phan ding si. Mah kha Burma Act 2021 timi chungah tel. Le America i Congress ah khin party pahnih um, Democrat le Republican. Democrat nih khan House kha an hruai caan an uk khawh caah House nih khan an pass cang, a ṭha mai hi an ti. Sihmanhsehlaw Senate ah khin a tang. Senate cun party pahnih um. Democrat nih an duh, Republican nih an duh set lo. An nuar. A duhtu an um nain biatak tein an ṭang lo. Zeidah kan tuah khawh ti ahcun, kan tuah khawh awk zeidah si ti ahcun, kan state, America kan state cio in Republican senator kan nei cio. Indianapolis hna ahcun Senator Brown le Senator Young kan nei. Mah hi pahnih hi Kawlram Burma Act 2021 a ṭanhtu le biatak tein a chimtu si hna sehlaw Republican Party a hruaitu hna zong an chimh khawh hna ahcun Congress Senate nih an pass a si ahcun upadi a cang lai. American cozah nih Kawl acozah par ah mah kha bantuk khan rian an ṭuan lai. Sihmanhsehlaw Congress Senate a tang ko. A tannak cu Republican an nuar. Tu tiang hi an vote kho rih lo. Cucaah cun Laimi siseh, Kawl siseh, Karen siseh, Kachin siseh, Shan siseh, Kawlram i a rami vialte kan i kom i kan tuahpiak ko law tiah Republican senators kan neihmi pawl kha chimh an hau. Ca ṭial an hau. Email in kuat a hau, telephone biak a hau, ca zong ṭial a hau. Mah cucu Laimi nih kan tuah set lo. Tuah aw law tiah kan ti len zong atu kum khat deng si cang, kan tuah set lo. A tuahmi kan tlawm tuk. Cucaah cun u le nau hna, Kawlram ca i a ṭhami si caah Khrihfa lei zong an ṭang law, mino lei zong ṭang law, nu lei zong ṭang law, pa lei zong ṭang law, kan state cio i senator kan neihmi hna kha Burma Act 2021 hi kan pass piak u. Kan senator nan si caah nan constituent. Nan kuttang a ummi citizen kan si caah Nan ca i kan duhmi kan ṭuan bantukin nannih zong nih kan duhmi kan ṭuan piak ve u ti kha biatak tein chim a hau. Kan chim khawh ahcun tukum 2022 chungah an pass khawh ahcun ṭha ngai lai. Mah khakha rak ruat cio u. Citizen anin ṭuanvo kan ngei. Pakhat, Kawlram minung a rami Kawlram kha kan ram kan ti rih cu Kawlram ṭhatnak ca si ṭuanvo kan ngei. Pahnih, hmailei zongah hi bantuk hi Kawlram chungah um ti hlah seh tiah amah khan tluk a si. Pathum. Le cu caan kan ti hi, kan ṭial hi, kan chim hi, kan fial hna hi biapi dah kaw ti kha nan hnenah chim ka duh. Mah hi Khrihfa lawngte kan si, Khrihfa kan rian zong si ko. Pastor zong nih ṭang cio u, upa zong nih ṭang cio u. Kan senator Indianapolis hna cun Senator Yang sinah ca ṭial u, telephone biak u, email kuat u. An email le an telephone number le vei nan theih khawhmi si ko, online nan lak khawh ko. Senatoryoung.com. Mah kha rak ti cio u ti kha nan state cio rak ti cio ti kha fial kan duh hna. Ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh.